Hai logirok, tini bwsarokni documents naigrani. Hinkhe tabuk 12ta, 12:30 bajai tong. 12:33, documents naigra mairok chabai ha akong ha. Nito bazaro. Sip omo officer rok kasa pho hi khwna documents swnamani. PRC rok swnarwigra bwsani. Ang joma roi kai phaijak Aadhaar. Borokno form fill up khai rwgra. Teisa khai, teisa khai walai se kok phai ha. Mai ukui khai. Mai ukui khai walai kok phaini hena. Alo sai se lo phai 12:30 o. Hai logirok, tini watwi jora ba sal haptwi haptwi, nini papor sera nai tong. Meledi. Tabuk mai tumi tei hal hal hubai phai. Watwi jora hwnkhe chamung se gejana na tei kisa masa. Hwnkhe ang twi le tukuliya kakhwlwi rok swlaiwi mwkhang sui khai mai tumi tei hubo. Watwi nangjak tei nangjak tei. Hwnkhe nini thok kung hwnna hwnkhe tabuk. Hwnkhe le papor rok swlai khna. Naidi. Mano yasa khalai di daiti. Khlai khlai chalai khlai chalai mai kha. Tabok khe papor chalai gira logirok. Le. Le bwsarok bai. Chalai gira na. Thok khanai ni gira. Mon ga pakora rok de khalai ni hamani no. Mo khe laio ba. Tini salsa watwi ai tongo. Logirok wngkha. Nirok yang le watwi jaba bai ano comment khai sabai le. Logirok naidi mo naidi motor somani. Bija but khai chawani hin. Hinkhe kosong liya bwkhana chasina hinkhe mo tabok watwi manjagwi khokling khakmani taklaini jatra first first chanai. Hinkhe doniya bo kisa thwina ha. Hinkhe thwima se hor rest hinkhe nukliya mokol. Hinkhe mo moso deng chamani swnamgrani. Ule khokle helewi bok side o ha rwgwani hi hinkhe yango toktwi toktwi twi ni bo rwgw ha. Hai kesa kesa tanglai di baba tongthokjak tongnai. Toktwi twi ni rwgw ha toktwi bo oro ni tokni bwtwi bwsa mangnwi rok chalai jak si bono kholoi rwlainai. Ule rwgwi. Kwchang thung hi oro roi rwla tak bo twi sewi nalainai. Tei kisa kwchang ya kho ba mosla juga laigra. Hinkhe moso bai berma yogwi naha song rwlainai ojongwi risum rwlainai risum risum hinkhe tabok jira rwlainai. Kwbang rwya. Hinkhe tabok bono kulwi nalainai. Moso deng hulbai ha rosong laisinai. Khokle sewi rosong laisinai. Ulai logi rong khe ani khokle moso tak mai chalai sinai. Khokle moso porsa bai ni mai masa gra sinai tini. Watwi salba mui rok kwrwi tei mai kutung kutung ulai mai. Mama koto mai khut tong, mai khut tong. Gano khe toktwi bai. Le gano khe toktwi bai mai sanani bai no kol saros baba. Le. Salai gra. Ulai gano no khe mai masa rok nai bai de. Three, four. Khe mai chagra no. Pa, thokna hekka taklai bosorni. Taklaini kwtal takno jatra chanai khokle moso. Pa, mokong. Hinkhe swkna ani mai. Hai mai hwnma, sorry. Tini mui omo porsa bai mai masa sini hai. Logirok takhum tamani. Nirokno phunukno hwnmani phunuk manliya. Takhum 9:30 twi swnamani ta 12:30 wngkha. Se sungmaya kho. Ready le wngkha naibaidi. Le sotwi rok wngkha mosla. Rojak ekho moso piyaj rok. Yang khe yathe kotor khe ruk chanai. Hinkhe naibaigiri. Oro mosla hul tongo. Ang khe bwthajwk moso hulmani si. Risum bukur hai bwtharla sla. Risum, haising, jira, hinkhe moso kwthang, moso kwthwi, hinkhe aswkno. Risum, haising, moso kwthang, jira. Aswk khe hul tongo oro. Tabok khe thok rwui bului nalaisinai. Hului bok sai rw ha logi rok. Bok sai rwjak. Khe yango doniya swnamgrano. Hai logi rok, tabok khe ang twi rok tukuba kombai phailaha. Tabok mai chanai, mai. 2ta bajai tong. Twi rok bokhorok rok suwi fresh khe ri rok kwbangma subai hwnkhe. Ri rok kwbangma subai hwnkhe. Watwi wngbo aswkno. Loi gano ni mai khlai. Bwkha. Hwnwi. Loi gano mai chai tang ha. Loi gano. Ule hinkhe. Ule omo ani mai khlai. Omo mama kotorni mai khlai. Pua, bwkha rok ha, buskoi. Omo khe motor ama. Kothok, amo monoro sasi, amo khe khoklai moso bono rwliya kisa tongkho, hwnkhe miya aphuru khaimani. Naidi, aswk norom si. Motor nirok rakha thok phang janai si kade hemno. Aswk norom si. Takhum bam, amang takhum bam bai, amang khaklai mosa, motor. Takhum baham le thok ma juda no. Hingke logi rok mai chai nagra no, tini ni video bahai wngkha bai comment khai sabai di. Bwsarokno Kendra bazar kwtwi masa rok phaibo. Kwtwi chawani pho. Hingke private thangani hin jugal khaijak. Gano khe tama chai tong tabo. Misti chamaliya bo khe nimki chai tong phi. Bumano jalok laiwi. Misti o pungsa roni toi ma phai ha. Misti swnamnai ya hoi tong. Misti chanai chanai hinwi bwsarok kwtwi chanai hinwi jalogwi ma phai.